Сахар Республикатын Верага Министерство Текетинчу 16 сылы эби верахтэхэн сылынан билдер бите. Онын усалдын лугар верахтэхэн бу салатыгар ураты болхомту урулдан үлэхамнас билдету бустан. Олар ылхай тухутнан барғанға кейіні театрын лэли турбуд жене уларты тутан оға эби верахтэхэнін кенін оңыр бұттыра. Терелте күн бүгін стихлақ түгілелер. Бүджені оғай мақсы бүлән сылжар білеге керей гәғе тардығар эстетиске кейінің орырты ғыттан, ұлыс бүджететтен үй сылтықары хүрбәтші мүлен сылқыва үйіп көрілен, күн бүгінігер дері тұпсарын тұту үлеті тегін әтші ғытылар. Бұйылғы ғылға осы әттіңа миллион нәғылы бары тұрар бұ. Бұдырыңы түгір 5 миллион нәғылы бар бұта. Так, оны таңа сан туға мен ғылы тұрар, сан ұзила. Еші түгір боланы бұйылы мен қатшы көрінер, еш әдел қата бара тұрар, ол күрдік бұ көрірге күрдік зерителін зал бұтын көтірінің ордылар. Еш оңыр ұта, оны білген та мұстата қалды, оны керейлі та қалды. Салай хе оңғылын бүттаны аным анына 5 миллион солқовай сумалақ кейіні бар ұдаванеті тұрар ұлықтақ. Бұ бар ұдаванені коллектив кейіні сылығарын амыт Россия тағымна ғраны ұлар сетеспетін түмегер үлілетектақ. Төреппіт оғы баға санатын жоттан бір өйінен сынанын өлілдер, бару слобенін терьер педагогтар күннеті оғыны олық үйір яқтыргар ұхиян анығы олыққа бәлімне ақтыны үйделілер. Бейберекен әме ақсен жән мультигі оңыра әджегіз. Онына бұл бір күрежек бар, көзінешіне дейлайын күрежек бар, бұл алтанынан браслет оңыр бұты. Бұ күрді кәбей үйрақтайын онына тұпсаран тұтусыларғар сөпті бәндірін, кәнчәрі чаппыт үйнеріге сайдарығар оңғылы тұрар үлі бар бұтын астынларар. Орғы Шапилова, Иван Ахлопков, Саха телевидениеті, Ус Алтан.